KAAC aphan Langphrot si Forest Department along voreng anghoi banghini amonit MR lapen FG kachoklem chot atum si rat aphan kachongthui. Non 21st century akai ahut nangli neli sitame government job si kar-i asai de sonsi penang an a-Karbi Anglong angbong kedo arat atum ta Forest Department along muster roll, MR lapen forest guard avoreng anghoi kachepalongdunji ning kehang atum do-o. Inut banghini adalal atum ajok Forest Department along voreng anghoi nangpalongpipo pu amen pen lakh isi pen chenglok lakh hini an rat atangka ense voreng nangpipo pu amen pen kachongthui. Lasonsi kedamtang an aningkan sitame penang an amonit atum lason tangka en pen rat athak kachongthui kachobei atum news along tame amen keklangpik anlo. Sita non anta ington vangvelang asonsi non puthot sita banghini Konton Tokbi pen Kajonga Rengma atum amen keklang thupon. 2021 lapen 2022 aningkan angbong Karbi Anglong Forest Department along voreng anghoi nangpalongpidunpo pu chechakdunsi lakh lakh rat atangka chopanglim pilap amat non abangke voreng anghoi ta pipe lapen atangka ta chevoivedetlo pusi nidun. Nijang Karbi Anglong Kheroni Southern Range Forest IC Ranger lapen arisangho atum ihum thengpi kanghu agari kenep. VO Kheroni Southern Range Forest Gate kedobom ahut ihum honthe meme agari pasangsedet ajok gate IC abang Ranger aphan phone call si ingnam araikom atum chelangsi Kheroni Masjid athengno neplong cheklo, keneplong 7:30 PM apor alom lapen agari tirpal arku cheksi arlo ke kephlaktang athengpi si thaplo. Lapen athak helangsi buithip kanghu atum thengpi ponlo. Lason apor Kheroni Southern Range Forest IC Ranger Sir Harsing Kramsa ari asangho atum pen pen ta Tata Mobile agari nep ponlong cheklo. Lorry number AS01PC8063. Lapen kephlaktang athengpi kekroi asaru pusi thekpon. Angton athengpi aphai 70 piece lapen bangso athengpi anam suri phokep phlikep an damji pusi pherangke athengno than pachinipon. Amatsi doubt lo so gari han, amatsi agari han picha pakuridun staff ta, benda range staff ta picha pakuridunlo. Amat hopu Kheroni charali pen ta, ela sorkar la gate in-charge la nangpakomlo, amatsi ladak mujir adung daksi alam agari abang memen hubun chekom amat pasangkoklo. Amatsi gari last last mo thai langlo, amatsi arlo thengpi si dokok, amatsi ne abang pulo vandetlo, dak range office along pusi pulo, amat range office along vandetlo. Amatsi agari abang uthai pakalo, thengpi si do, thengpi kedo ke kibalo, Batam si dolo. Narlong pen Siaru si do. Kurui pen Siaru. Ma thengpi abang total lo 70 piece si do. Lasi non netum seize bomlo, lapen agari number abang ke kibalo, AS01 PC8063. Agari number lasi non netum seize bom. Laso aputhak agari ke. Lapen si van pulo sir? Laso thengpi kevan abang non mang agom lang, min mang ton khobor kuri bom atum chevang lang Hemphu atum abang ke. Sir, lahai athengpi jor theng ko-an longji la ador? Ador ke lake kibalo, 45 to 50,000 songbong si dolo market value ke. Oh. Official fees. Official process kuri bom. Ante labangso athengpi kanghu atum aphan non ma nanglitum chinilo ma la? Chinilang nangkok ke. Chinilang. Non lasi tam khobor pulo atum mo chelang bom. Chevang lang Hemphu. Driver abang kaki. Kom se che ahut. Lamang.